Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík januwari 2020. Añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú foóila cúrut mazé ICJ r ziyán professional measure 23 taríkka lamaibóu en hoiyóre Gembiyattú hóbor diyé. Hóbor Bormar RFA ye faiyé en hoór. Messi en kéli Bangladec, Thailand zaibóu akéri thaimot. Aró kissú hotá ókkol asé. Tóile ICJ ziyán 23 taríkka hóbor dibóu, professional measure ziyán 23 taríkka neelaibóu en hoór. Añára de entezaror mazé bicí así, bicí entezarot así. Ziyánor mazé zoruroti ciz buli buzíyoré. Híyanor duara ki óibou de yían, endila bicí neilé de asé, aró neilibóu yó, ki óibou de yían Allaye behétore zane, mogor e kinte naiya. Honókkan kissú añára e ciz ínor zoriya goríyoré mumikká kissú óibou de héndila honó ekin nái. Ódode añárar uggúa hísab goríyoré sailé Rohingya thémedho baade honó goti nái Rohingyattí. Hísab gorí sailé bekkín félai diyóre bana Rohingya thémedho uggúa ibá ham gorí faribóu de héndila ekkán surot. Duniyabi harbaró lage, duniyabi harbaró lage, fóñti, duniyabiye zudi kissú goré, ar Rohingya thémedhor tiyar táile ba duniyabi kissú goríbolla surot asé de, noóile surot nái. Ziyán niki mazottí uggúa hádis ainní, Hozorot Suleiman aláihissalam Mosjide Aksa bañdér de ottót jinnate de asé, mosjidoré bañdér. Mosjidoré zottót bañdér, jinnator áta bañdár. Hétonor mazé Azraile aiyóre hoódde, "Ya Suleiman, tuáñr thaim fúrai giyé. Tuáñttú zagói foré." Hoódde, "En keén óibo?" Ói hoódde, "Tuáñttú zagói foré." Tóile hoódde, "Añáre ekká thaim doó na." Hoódde, "Honó thaim nái." Hoódde, "Mosjidtán bañdíbolla ekká thaim doó na." Uhúm. Nofaibá. Hoódde, "Nofaibá, ehé, nofaibá." Toi éntolla arekká thaim doó na, yían noóile. Aró mazottí bicí hotá ókkol asé, baiththá goijjí de. Hoódde, "Arekkán thaim doó, muán nofaró de óile, mosjid bañdíte thaim laadde óile, ke jinnate de urutul bañdér." Tóile hoódde, "Añáre dui rakát nuwás foríbolla thaim doó na." Dui rakát nuwás foitto tíaiyé de éçe, hotókkonor mazé foran loi giyói, e laçí uá goijjá táigiyói, uba nuwás forát táigiyói. Hotókkonor mazé foran loi giyói, jinnatottí mosjid baindá óigiyói. Foran loi giyói, foran de nái, jinnate mosjid bañdér, bañdí félaiyé, doromoró bañdér. E bañdíte, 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 sák gorí baindá ói baade, éçe uggúa cóitan mikká uggúa jinnat asé, íba hoódde, "Etón keén nuwás foribóu ya?" Atikká mo engori dóri saiyé de ya, héçe dóri aró forannán engori oñl diyé mottor fori giyói. Foran giyói, tíyat táigiyói. Tóile tíyat táigiyói de yíanolla jinnate keén goijjé, dhore mosjid bañdíyoré fúrai félaiyé. Toi híyaiyó Rohingya thémedho zetókkon foijjonto tíyat asé, duniyaiye Rohingyar ham gorát táibou. Zaáñte jinnate Hozorot Suleiman aláihissalam nuwásor mazé tíyai táikke, mane, nuwásor mazé tíyai roiyé, hoódde mosjid bañdó, bicí maribóu noóile, bicí betala óibou, bicí fiça hona háibou, hoódde mosjid bañdá cúru goró, bañdó. Toi yíaiyó Rohingya thémedho zodi tíyat táke, tuáñra kiccú nogoijjó. Tuáñrar goríbar honó zorurot no, Allar mabana tuáñra zodi tíyai táko, Hozorot Suleiman aláihissalamor laçír dóil, Rohingya thémedho tíyai táile duniya ola ham goríyoré, jinnator dóil ham goríyoré fúrai félaibóu. Bana tuáñra tíyai táile óibou. Tóile Gorédde ín duniyawalaye laçí tíyai roiyé bóli tháriyoré gorédde. Allar mazé héngorí diyé, héngorí gorá bad de. Zedún musolmanor ham asé, ín bekkún Allar mazé héngoríyoré gorá bad de, héinle ekkán waja loiyoré. Hodún oçé tíyai táile mottor, ar hodúne hamán gorí furai félai, noóile de íte de bekuwais goríbo héng hoi. Te étalla Ruáingga thaimoré basaiyó, basai raikkó, Allattú maiggó. Allar mazé fottí zone cisín buzí faribó, héndilla honó hotá nái. Ibá noóile areggúa, híba noóile areggúa, ibá noóile areggúa, Ruáingga thaimoré laibó de laibó. Zibá hoibá hoó, Ruáingga hámaka thaimoré bana foribó. Toóu kissú háir Allar mazé nizottú gorá no foribó, foriyar maincé goríyoré furai félaibo. Yián garanti. Tóile ICJ ye 23 taríkka yián mamala neelaibó hoódde eçé. Héçe yó tará goríbo hoódde noó. Tará de asé, Gambia sorkaror torfóttu hóbor loiyé de, yián hóbor eçé faiyé de. ICJ r torfóttu, ICJ r ofíciyalor torfóttu noó. Ín Gambiyar torfóttu. Toi zibá niki Aung San Suu Kyi re Disemboror 10 taríkka Bormáttu señsai dái duñriyóre ICJ r karagorot zaiyóre muúntu tíya gorá dil Ruáingga. Disemboror 10 tarík óite 13 tarík fán Ruáingga beggúnottí thaim íbaré kiyal gorón sa. Bormá sorkaroré 2019 Disemboror 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík. Tóile dui tin sair din yiántu ziín lor goráiye Bormá sorkar, iín añáráttu itihásik bafe monot tákon sa. Yar baade zaiyóre tará neelaile neela mozin óibo deri, lekin ICJ r fáisala ziyán, yíano ene antas gorédde, manibó de yían cótor mazé 10%. Miss Yanghee Lee Bormát zaibó, Bormálla bóliyoré íbaré especial banaiyé dé UN or torfótti. Lekin íbaye hoóbbat zaiyóre ar Bormáye de asé Ruáinggalla ham goré bóli hoói íbaré góilto noóde. Híbaré bíza node. Nodiyar mazé ekkuare bon gorí félaiyé, mojburon UN ottí ar uggúa Kiristina Bagina hoódde híbaré bana foijjé. Bana Bormát zaibólla. Bormár torfótti oinno decót zaibólla Miss Yanghee Lee asé. Tóile roiyé, ehón híbaye 15 taríkka, aziya dinot, Bangladec edde Thailendolla 8 din cómoi íballa. Híbar Bormár kuzilit thaim noó furaité, Bormár thaim noó furaité íbattí 15 dinolla íbaye soforot neille dé. Hoóito saádde ki, Bormállai bála óibo, bála fikir goríyoré neillí dé. Ibá óiye dé híbar thaim noó furaité, íbar akéri de asé, cek. Híbar thaim, zettór mazé Bormálla íbaré zetó dinolla thaim di, thaim yían noó furaité, aiyédde Marecot mazé Asringenza uçíbo Security Councilor mazé, hé yíanolla bóliyoré, ibá de asé agottí loti, thaim ziyán asé, nizor thaim, yíanot mazé Bormá edde Bangladec edde Thailenor mazé doura gorí, zeddúr foijjonto Bormálla yó bála ófan, Ruáinggalla yó bála ófan, miliyóre yó tái fare fán, kiyólla nuksan noó fán, héngoríyoré kucíc gorí, riport loiyóre akéri zaibogólla bóliyoré de asé, 8 dinolla neille en hoór. Éçe yar baade zaiyóre híbaye Bangladecót mazé, Bangladecór Dhaka mazé boóiyoré media mitin goríbo, media ta translation eggúa goríbo, media mitin, híbar mazé goríyoré beggúnoré fúnaibó. Ki hál haliyót, ki faiyé, ki nofa, ki óibo, ki noóibo, beggúnoré fúnaibó. Tóile mor Ruáingga báiyain, onoráttu ze fail, ze moddimar, ze súliyót, ze hóraf gom, ze dóur dóilla asé, ebarot zaibou de, Miss Yanghee Lee, fottíbar honó añárálla honó cúbida óibo en hotá noó. Toi fottí zon aibóu de beggín añárar manúic óibo héndilla yó noó. Toi Allar mazé uggúattu ar uggúa de koumolla bóliyoré ham goríbolla manúic ókkol dóri raikké, dóri der. Toi duniyawalaré zibá akéri bar, akéri motta zadde héçe, onoráttu zeddúr kucíc gorí faro, héddúr. Híbaye ki saár, hotókkonót ki ór, cis iínoré furai do. Yiáne bicí behétor. Kiyá, októ aibóu de híbar mazé óite fare endilla uggúa manúic ar loot nofaiyúm. Endilla uggúa manúic ar no óibo. Yá óibo. Allaye behétor zane, beggúne kucíc goró, añára ze foijjonto zai fari, Ruáingga thaimodhore ziyata rakí fari. Yiáne sobse betar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.